رجعنا معكم في توانسة ان وقاعد باش نحكيو étudiantes مع فريال زريده. مرحبا فريال. مرحبا عايشك. اليوم باش نحكيو على Tuni Robots، la journée nationale tunisienne de la robotique، وذاك علاش حاضره معنا اريج العقربي، étudiante l'INSAT. مرحبا. عسلامة. تفضل. كما عودناكم étudiantes نحكيو على les événements étudiants في تونس، واليوم باش نحكيو على Tuni Robots، la journée nationale tunisienne de la robotique، و justement معنا étudiante اريج العقربي باش تحكي لنا على l'événement هذايا. اريج. عسلامة. Alors تنجم تقول لي شنو Tuni Robots، شنو ال concept وشنو معناها c'est quoi la journée nationale tunisienne de la robotique؟ Tuni Robots، la journée nationale tunisienne de la robotique، هي journée تصير كل عام في l'INSAT، والسنة ان شاء الله باش تصير le 24 افريل. تهدف بالاساس لانها تقرب la robotique لحياه الناس الكل، وهي بالاساس للناس اللي مغرومه بال robotique واللي متبعة ال robotique وحتى اللي يحب يحضر. به، شنو فيها journée هذايا بالضبط؟ فيها برشا حاجات، فما des concours كيما Afrobots ou Eurobot qui s'organisent en partenariat avec l'ATR، l'Association des techniques de la robotique، وفما le côté artistique de la journée اللي فيه برشا حاجات variées. به، قلت لي فما côté concours نتاع robotique وقلت لي فما artistique، نجم تحكي لي على ال côté artistique شوية؟ احنا bien sûr في ال journée هذه نهتموا également بال côté artistique. كيما العادة ثم un court métrage اللي نتفرجوا فيه au fur et à mesure que la journée progresse. ثم زاد حاجات اخرين، برشا مفاجآت، استناوهم، pas de spoiler. تنجم تقول لي شكون ينجم يحضر في l'événement هذا وشكون ينجم زاد يشارك في les concours اللي قلت لي عليهم؟ بالنسبة للحضور، الحضور للناس الكل، أي واحد يحب يحضر مرحبا به. La journée est ouverte au public. Par contre، pour la participation، faut faire les préinscrits اللي يتحلوا إن شاء الله نهار السبت هذايا على ال site نتاعنا tunirobots.org. On va annoncer زادا ça sur notre page Facebook Tunirobots. ومرحبا بالناس الكل اللي تحب تشارك، فما صغار وفما كبار. Donc l'événement نجموا نشاركوا فيه الصغار زاده؟ صحيح، عندنا la tranche نتاع Tuni Robots junior من 7 ل 17 سنة. به، côté organisation، عندكم des partenaires؟ شكون يعاون فيكم في l'organisation؟ Pour le concours Eurobot، فما l'ATR. Robots. Le concours، il s'appelle Eurobot. Ah, d'accord. C'est en partenariat avec l'ATR، l'Association des techniques de la robotique. Sinon، la journée، elle est organisée par des étudiants bénévoles de l'INSAT. D'accord. اليوم السنة c'est la septième édition قلت لي نتاع Tuni Robots. نجم تقول لي شنو هي la différence entre cette édition et les éditions précédentes؟ فما حاجات جدد السنة. Par exemple، فما le concours Eco Expo، c'est une exposition plutôt، c'est pas un concours، اللي باش نحكيو فيها ال thème نتاعها بالاساس l'écologie، خاطرها مشكلة كبيرة قاعدين نتعرضوا لها توا، tout ce qui est écologique. Donc il y aurait des expositions تاع des robots اللي يهتموا بال côté écologique، traitement de déchets et des choses de la sorte. وقت اللي نقولوا certainement انه باش نقربوا tout ce qui est robotique للعموم، وقت اللي فما مشاركات من 7 سنين حتى صغيرات، شنو الغايه، المغزى انكم تعملوا les événements هذوما؟ كيفاش تنجموا تقربوا la robotique للعباد؟ معناتها نجم نهار نقوم نلقى روبو عمل لي ال ménage في الدار؟ Probablement. Probablement، oui، يغسل الماعون وينظف الدار، مهم برشا. مازال خلط مش غادي، اما plutôt الحاجات الملموسه، خاطر كي نقولوا robotique في التويكا الناس يحسوها حاجة بعيدة على حياتهم. Or لا، احنا قاعدين نعيشوا فيها، كل شيء في الدنيا هذيا نسحقوا فيه ال robotique. نحبوا نحسوا العباد بال côté هذايا اللي ال robotique ماهيش بعيدة برشا عليهم معناها. باهي، تنجم تذكرنا وقتاش l'événement هذايا وين مش يصير؟ Le 24 افريل ان شاء الله في l'INSAT. ان شاء الله تنجوا بحذاكم. مرحبا. يعطيكم الصحة البنات. Donc هذه étudiantes، Tuni Robots، l'événement journée nationale tunisienne de la robotique، كيما سمعتوها من فريال زريدة وإريج عقربي، étudiante INSAT. مرحبا بكم.